Da I ti? Blwyddyn newydd sy'n mai? Iawn, diolch, sy'n i ti? Da iawn, diolch. Ti'n barod am flwyddyn arall? Sy'n ni'n deud, ynddo? Awn ni'n mynd i gynesu, ie? Ie, gen i fynd. Wel, mae'n neis iawn fan hyn, yn dwi'n teimlo fel fi ar set Downton Abbey, ydy'r te'n plesio, Elfyn? Di, good. Goffin yn barod. Ti eisiau un arall? Na, dwi'n iawn am wan, diolch. Mae rai fi ofyn i ti i ddechrau, siwt ti'n teimlo, achos gys ti ddamwen cwmp off dy feic cyn Nadolig. Siwr wyt ti? Ie, teimlo eitha oce, byn wan, diolch. Yn sicr oedd ddim y ffordd gorau i ddechrau'r tymor ffwrdd o'r ralio gen i ddeud. Ond ie, erbyn hyn, mae wedi gwella, dwi wedi bod yn y car wrth yswetha. Bob beth yn teimlo'n iawn wedyn, ie, ar y cyfan, bydd o ddim yn broblem dwi'n meddwl. Gys ti amser i ymlacio rhywfaint dros Nadolig, neu nath recovery'r ddawmen cymryd droso? Na, gaethon ni amser rhoi traed fyny. O donna ddim rhy bles bod fi wedi gwario chydig bach mwy amser ffwrdd neu be o'n i fod dros dolyg, ond ie, ar y cyfan bob beth yn iawn. Cyn bod ni'n edrych mlaen at Eleni a'r tymor sydd i ddod, der ni cael mynd nôl i llynedd, wyt ti'n gymarol hapus da siwrath pethau? Dwi byth yn hapus, o'n i bai bod rwy'n ennill wrth gwrs, ond dipyn gwell na'r tymor cynt, yn dig tymor mor wael yn 2022 wedyn, o leia mae symud mlaen i gallu ennill ralis eto yn y car yma bod ar y cyfan lot mwy gystadleuol yn beth positif, ond wrth gwrs fysa ni wedi licio jyst neu un y ddau beth yn well a falle sy'n wedi rhoi ni mewn sefyllfa cryfach i gwffio am y bencampwriaeth. Ie, yn amlwg, ennill 2 rali llynedd, y mwyaf ti wedi ennill mewn un tymor eriod. Oedd na uchafbwynt un o'r buddigolaethau yna? Oedd y tair yn special mewn ffyrdd ei hunain mewn ffordd. Ie, oedd gallu ennill Rali Japan, wrth gwrs yn rali adre i Toyota, yn beth special ac wrth gwrs oedd o'n 1-2-3 hefyd i'r tîm wedyn, ie, hynna'n neis iawn ar ôl. Methu llynedd oedd o'n neis gael gorffen y tymor ar nodyn uchel. Wrth gwrs, yn Toyota Eleni, ti yw gyrwr i fi'n. Ydy hwnna'n dod â chydig bach mwy o bwysau bydde ti'n gweud, neu ti'n hapus i gymryd yr awennau yna? Dwi'n meddwl bod o'n newid y pwysau rhyw lawer o fewn y tîm i fod yn deg. Mae Seb a Cali wrth gwrs dal yn dreifio iddyn ni ar ddau yn rhannu'r car neu yn wneud llai o'r rali'r. Dwi'n meddwl fydd y cyflymdra yn y bencampwriaeth dim llai, ond wrth gwrs mae yna un player yn llai os lici di yn mynd am bencampwriaeth. Ydy'n deg i weid fod y gystadleuaeth i Toyota yn fwy nag eriod Eleni pan ti'n edrych ar Hyundai? A fyddwn ni'n yn debygol o gytuno efo ni. Dwi'n meddwl fod y car yn barod wedi dangos fan mor gry ydi o mewn rhai raliau. Dau gyrrwr cry efo nhw hefyd wrth gwrs llawn amser. Wedyn, dwi'n siŵr fydd yna ddipyn o sialens yn dod yn ffordd ni leni, a dyn ni hefyd yn gwybod fod gen ni lefydd dyn ni angen gwella efo'r car wedyn. Roedd aros i weld sydd eithi, wrth gwrs, dyn ni byth yn gwybod yn y gêm yma, ond dyn ni eisiau trio yn elyn uchel. Dyn ni cael edrych mlaen at tymor Eleni de. Wyt ti'n edrych ar y calendar ac yn targedu pa raliau licio ti ennill? Ti wedi ennill sawl un ohonyn nhw sydd ar y calendar yn barod. Wyt ti'n edrych ar ail ennill rhywna neu edrych ar ralis penodol arall? Edrych ar nhw gyd, gobeithio. Ie, digon teg. Dyna di'r target. Ie, jyst trio wneud y gorau am bob rali dyn ni'n mynd i. Mae'r bencampwriaeth yn mor agost. Mae yna ambell i ddreifr allu ennill bob rali wedyn. Ie, mae rhaid yn elyn uchel drwy'r adeg yn gwneud y gorau o hyd. Mae o'n sport lle mae gymaint o bethau'n gyda'n mynd yn dderbyn di. Mae rhaid i dargedu wneud y gorau yn bob man yn y trech neu roed yr egni i gyd mewn i just 1-2 ralis yn y flwyddyn. Nawr, maen nhw'n gweud, Elfyn, mae doedran di, fi'n mynd ddatgelu pawb nawr beth yw doedran di, 35, yw'r oedran delfrydol i fod yn yrwr rali. Dyma'r peak age, maen nhw'n gweud. Fydde ti'n cytuno dyna, neu be wneud i hwnna? Wel, wrth gwrs, dwi'n meddwl mae'r peak age, sy'n ni'n deud, yn dod lawr yn ôl model cael ei rofyn peraf, sy'n ni'n deud, wrth gwrs, blynyddoedd sydd wedi pasio, wrth gwrs, oedd profiad yn hanfodol i allu fod yn successful yn y busnes yma, ond wrth gwrs, efo mwy o fideo a'r technoleg sydd gen ni wan, dwi'n meddwl fod o'n galluogi rhywun fod yn llwyddiannus lot mwy cynnar yn ei gyrfa. Wedyn, ie, dwi'n siŵr, os di hwnna'n yn marc peak pinnau over the hill erbyn dyddiau yma. Ond gen i weld, dwi'n gwybod, dwi dal yn mwynhau beth dwi'n gwneud. Dyn ni weld i fod â rhywfaint o gyflymdra dal wedyn dal i fynd am wan.
Pan fi'n darllen ar y cyfryngau cymdeithasol, fi'n gwybod falle bod ti ddim yn un sy'n darllen y sylwadau'r comments i gyd, ond pan mae'r cwestiwn yn cael ei holi, pwy fydd Bencampwr y Byd eleni, dy enw di sy'n codi yn amlach na neb. Sut mae hwnna'n hala ti deimlo? A i eleni yw dy flwyddyn di? Pwy wyr? Mae yna lot o bobl o'r fyw os licio i fod hon yn blwyddyn hawdd i ennill y bencampwriaeth, ond mae Seb a Calen mynd i fod ar y ralis i gyd. Maen nhw rhan amlaf mynd i ddechrau efo safle ar y ffordd well na ni. Wedyn mewn ffordd mae lot mwy anodd ennill ralis leni. Y gwir amdani ydy fod y cyflymdra yn dal yn mynd i fod yn uchel. Ac wrth gwrs mae'r sialens gen y ddau yna hyn yn mynd i fod yn uchel hefyd. Wedyn, cymryd dim byd am yn ganio tawel wrth gwrs, a dwi dal yn meddwl fydd i dipyn o frwydr am y bencampwriaeth eleni. Mae rai fi weid, fi yn lico lliw y Iaris newydd yn ddi. Mae'n edrych yn ffast, Elfyn. Ydw yn, neu'r un peth? Mae'r car mwy na lai rhywbeth i fod yn deg, ond yndi mae'r car yn edrych yn smart. Dwi'n gwybod sydd olwg fydd yna arno fo erbyn diwedd rali. Wedi dweud na di fel arfer ddim y lliw orau am cuddio scratches, wedyn falle fydd rhaid i fod bach mwy gyfalus efo fo. Mae lot o sôn wedi bod yn y newyddion yn yr wythnos diwethaf yma am y ffaith gallai car rali 2 yn mynd i gymryd lle fel y prif gategori yn lle car rali 1. Be neidio hyn? Dwi ddim yn newid specific sy'n ni'n licio gweld. Dwi'n deall fod na angen am newid. Dydy'r bencampwriaeth ddim mewn lle iach iawn ar y funud. Mae'n deg i ddeud, mae yna rhy chydig o geir yna. Ac wrth gwrs y brif reswm yna, maen nhw wedi mynd rhy ddrud. Maen nhw'n gyfnod dros ben mewn un llew. Mae lot o darnau ar y ceir yn ofnadwy o ddrud wedyn. Mae yna rhywbeth angen i newid. Yr unig drafferth dwi'n gweld ydy fod y ceir rali 2 rhy araf. Dyn nhw ddim cweit digon spectacular i fi fod y prif gategori yn y bencampwriaeth. Dwi'n gweld roed nhw mewn fel chydig bach o panic reaction. Dyle fo rhywbeth i gael i planio neu wedi'i wneud amdan hyn dipyn yn gynt. Dwi ddim yn gweld y categori o gair yma wedi bod yr success story fysa ni wedi licio gweld. Wedyn i fi mae eisiau ffeindio rhywbeth yn y canol, rhywbeth sy'n mwy resymol i'w redeg, falle efo o leia 400 horsepower os mwy gret, ond does na'm angen i hynny fod yn ddrud mewn ffordd i gael y sort yna bower, chydig bach o aero. A dwi'n teimlo fydde yna'n helpu o leia cytio costau. Dwi'n yn gwybod sy'n dod a manufacturers newydd i mewn, dwi'n yn gwybod ond o leia fydde fo'n agor y drws falle i fwy o privateers fod yn involved. Fel ni'n sôn, mae lot o gefnogaeth i ti ar y cyfryngau cymdeithasol. Lot o fans o Gymru a dros y byd yn dy gefnogi di, yn teithio i dy gefnogi di ar ralis. Os gyda ti neges iddyn nhw? Dwi'n lwcus iawn i gael cefnogaeth gret o Gymru a draws y byd i fod yn deg, ond wrth gwrs dwi'n sori rili mewn ffordd fod na ddim rali yn Bryden, ddim chwaneg yn specific yng Nghymru i ni allu dod i gael rali ar tir adre lle wedyn. Mae hynna'n siom. Dwi dal yn gwerthfawrogi y gefnogaeth dyn ni'n gael. Yna lot o fflagiau dreigiau coch yn popio fyny ar ochr y ffyrdd hyd yn oed mewn gwledydd eitha pell wedyn. Mae yno hyd yn neis i weld a wrth gwrs dwi'n gwerthfawrogi'r gefnogaeth. Wyt ti yn sylwi arnyn nhw pam ti yn y car? Wyt ti? Ynddo. Dwi'n yn gallu nabod y gwynebau, ond dwi'n hyd yn gallu weld y ddau goch. A mae rhoi hwb bach i ti siarad fod? Wel, mae'n neis gweld o, ti'n bod. Ti'n wrth gwrs yn trio peidio mynd rhy distracted, ond allu ddim methu nhw. Wel, diolch ti Elfyn am dy amser heddi. Pob lwc y Monti a drwy'r tymor i gyd. Diolch yn fawr wrth gwrs na ni. Drio'n gorau a gobeithio allan ddod o troffi adre i Gymru. Croeso bysedd.